Isiginnaartutit unnuk manna immikkuullarissumik sammisaqassaagut. Tassa nunatsinni illuliortaaseq sammissavarput. Tamannami nunat assigiinngitsut akornanni maluginiarneqarluarsimavoq. Tassami kalaaleqaterput illussanik titartaasartoq Inga Bisgaard, European Heritage Awards Ceremony 2025 Bruxellesimi ingerlanneqarmat, kulturikkut eriagisassanik tammatsaaleeqataasutut nersornaaserneqarpoq. Inga, tamassa. Qujanaq. Siullermilli pilluarit. Qujanaq. Qanoq ippa taamatut nersorniarneqarluni? Tulluusimaarnaqaaq, aamma qamuuna attortinnaqaaq. Ingattama aamma imaat, suliat avataani maluginiarneqarsimanera taanna aamma tulluusimaarnaqaaq. Torrak. Tassa tamanna sammillualaassavarput. Tassa immikkoortup naajartulernerani aamma ilanngutassiamik Suialaa Arts Festivalimut tunngasumik takusaqalaarumaarpugut. Qanoq oqarpallu timersornerup silarsuaa tassa sammilaassallugu suleqatiga Katrine pulaartoqassamaarpoq. Tassani Playmaker Camp aamma TAAK-p sungiusaasunik pikkorissaasimanerat sammiumaarpaat. Inga, tassuugu tassa nersornaaserneqarsimanerit itisilernerulaarumaarparput, siullermillu tassa nersornaaserneqarninnit takusaqaqqaalaassaagut. The first Grand Prix goes to, drum roll, Inga Bisgaard, Greenland, Denmark. Bravo, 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 bravo. Inga, we are going to put you in the middle between the commissioner and our executive president for the photo. Where are the photographers? Oh. Yes, yes, yes. It's not just the photo that you're getting. You are getting also an award, additional award, 10,000 euro monetary award for the winners of the Grand Prix. Use it well. Qanoq ippa takoqqilaarlugu taanna video? Nuanneq, ilumut imaat unnuk taanna aamma inersuarmi tassani inuussutissarnerup ilagalugit imaat malinnarami, taanna kingulleq Grand Prix taasartagaat qinerneqarnerpaaq akissarsitinneqarsinnaagami tassani 75.000 kroninik. Tassani uanga taaqqaarpaanga Inga Bisgaard. Bismarckimik taariarlunga. Bisgaardinngortippaa. Kukkusoorlutik. Kukkusoorlutik tassa, nuanneqaaq taamatut inersuarmi issiasut ersaartaanerat, avaalaarnerat nuanneq misigalugu assut. Tassa oqaatigiuk aamma kalaaleqatinnik imaluunniit qanigisannik kammalaatinniklu najorteqarsimallutit. Tassa taakkua Bruxellesimi taasaramikkit, Inga Bisgaard delegation. Tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersut kammalaatikka angalaaqatigisartakkakka, piniaqatigisartakkakka ilaarrakkami nuanneqaaq assut. Nunatsinni aallartitat. Nunatsinni aallartitat, ja. Taavalu aamma imaattoq Tove Søvndal Kant, taanna Bruxellesimi Grønlands repræsentationimi aamma ilaagami nuannersorujussuuvoq assut nunarput taamatut malinnartinneqarmat. Inuttut aamma pissarsiaqaataasimassaaq soorunami. Assut tassa malinnarpoq misigisaq taanna siulleq imaakkami, tamakkuninnga soqutigisaqatigiit, tassa ajugaasimasut nunani 41-ninngaanneersuni 30-upput taavalu uanga tassani Kalaallit Nunaanninngaanneertuullunga. Misigisaq imaannaanngilaq aamma misiginarami, suliapput ilisimalluaratsigit imatut apeqquserpallaarneq oqaloqatigiissinnaaneq taanna apersuineq pinnagu oqaloqatigiinneq assut nuannerpoq maligalugu aamma tassani. Tassa annertuvoq taamatut nersorniarneqarnerit. Qanoq oqaluttuassartaqarpa tassunga ilanngunneqarsimanerit? Tassa 2022-mi prinsinnerip imaattoq Europa Nostra imaattoq nersornaassiat tunniunneqarpoq uannut Europa Nostra Danmarkiminngaanniit. Tassa tassani maluginiarneqarsimavoq suliakka assigiinngitsunik nunarput isorartusoorujussuaq suliffigalugu kisimiillunga imaattoq annerusumik ilisimasaqarfigalugu suliarisimallugu. Taanna tassani aallaaveqarpoq. Taava siorna Europa Nostra Danmarkiminngaanniit aperineqarpunga ilaarusunnginnersunga imaattoq unammisitsisaraminnguaq Europami tamakkerlugu, imaattoq. Tassami ajugaasissatut ilanngupput qassit 251 qinnuteqarsimapput Europa tamakkerlugu. Taava juulleriartortoq paasivara aappassaani ingerlaqqissimallunga taavalu februar qaammataani paasitinneqarpunga ajugaasunik ilaallunga taakku 30-usunik. Kakkaak. Tassa unammeqataallutit. Unammeqataallutit. Suna taava unammissutigiviuk? Tassa, tassani uanga immikkoortut assigiinngitsut imaattoq ajugaaffigineqarput ilaa soorlu illutoqqanik suliaqarnermut suliaq kusanartumik torersumik ingerlanneqarneranik ajugaatinneqartarput soorlu sitartaasarfiit. Taava uanga tassani immikkuullarmik imaattoq Heritage Championimik taasartagaani inuk immikkut malinnaateqarsimasoq pingasuulluta taanna pivarput Europami. Taava imaattoq. Tassani suliakka pineralugit soorlu qaammarsaanerit, illutoqqat, tassami paarineqarnerani suliaqarlunga tassani malinnaateqarsimagama aamma avataani. Tassa assit takulaassavagut unnuk taanna nersornaaserneqaravit imaattoq persuarsiornarpalaartumik assut isiginnaartorpassuaqarlunilu pisimavoq aammalu takusinnaavara kalaallisoorlutit uani nuannaarpaseqalutit, scenemi qaqisutit oqalugiartutillu. Misigissutsit suut pigivigit tassani? Misigissutsit tassaniipput ilaa periarfissat ammaassinerat, suliamik iluani, avataani attaveqarfissat amerlatsipput taamaasillutik. Neriuuteqalerlunga soorlu ilaa siunissami kusanartuutigut paarilluarneqarlutillu immaqa aamma nunatsinnut iluaqutaajumaartut soorlu takornariaqarnermut immaqa suliffeqarnermut ilinniartitaanermut ingammik inuusuttunut ilinniartitsineq aamma taanna neriuffigivaat siunissami sulissutigissallugu. Alutornaqaaq assit taakku isiginnaakkagut. Qanormi igivaat kalaallisooravit? Alutorisorujussuuaat tassa, arlallit oqalupput imatut imaattoq. Inngigooq unnuk taanna inersuarmik babyuvoq. Aftens babe. Kusagingaaramikku atisakka alutoralugillu. Aamma taamatut misigilsimasarpoq ilaa kalaaliulluni, qanoq aamma pingaartigisoq kinaassuserput tassani takutillugu. Taamaasillutit aamma nunarsuatsinnut nunarput nittarsaappat. Aap. Ingi, tassa 1958-imi inunngorputit, illussanillu sitartaasartut ilinniarsimasuullutit. Silarsuarmi tassunga soqutiginnilernerit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassaniippoq ilinniartitsisoqarami, tassami illussanik sitartaasartut imaattumik Københavnimi ilinniartuullunga ilinniartitsisora sunaaffa qangali Kalaallit Nunaanni illussanik sitartaasartuusimasoq nuimasoq oqarfigivaanga. Nunat isorartoqaaq, misilitsavat assigiinngitsut ilaat illussanik sitartaasartut ilai nutaaliorput ilai imaat nunaminertanik suliaqarlutik ilisimatusartarput. Taava suliffissaq taassuma iluani assigiinngitsorpassuugami taakkua tamarmik misilittaaffigalugit aamma illutoqqanik suliaqarneq ukioq ataaseq aamma taanna ilinniarfigivara. Tassanngaanniit malugisimavara taamanikkut taakku suliarigakkit assut uannut soqutiginarlutillu misissuinertaqartarami ila, illup aallaqqaataani sananeqaataaninngaanniit paasillugu illup kinaassusaa sunaava. Tarninga sunaava. Tassalu aamma nunatsinni ulikkaarluni illup toqqanik. Ja, tassa Ingi, tassuugu eqqartueqqilaassaagut, ilaatigut tassani sulinerit sammilaassavarput. Tassa eqqartulaareerparput tassani Bruxellesimiissimanerit, maanna suliatit itisilerneraalaariarutsigit. Illup toqqanik suliaqartarputit, illussanillu titartaasartutut ilinniarsimasuullutit. Una illit qanoq maluginiarnikuuviuk nunatsinni soorlu nutaanik illuliortoq qassatillugu illit isinniit suut pingaarutilittut eqqaamasassaappat? Tassani uanga pingaartittartorujussuuara imaattoq nutaaliortissaatilluni avatangiisit misissoqqissaarlugit illutaassuuppata imminut ataqatigiinnissaa taanna aamma pingaaramik. Soorlu arlallit oqartarput nuuttoqaq orniginartillugu angalaarfigissallugu. Tassa taakkua aamma inissitserneri ukiut ingerlanerini, ukiorpassuit ingerlanerini suliarineqarnikuupput ilai immamut sammipput, ilai imminut sammipput, kisianni illoqatigiit tikikkiartorlugu orniginartut uniffigerusunnartut. Tassa taanna pingaarnerpaasarpoq illussanik titartaasartuulluni aneerfissat, issiaarfissat, pinnguarfissat, tamakku assigiinngitsut oqquiffissat, tamakku eqqarsaatigalugit isikkuilu tulluarsarlugit. Aamma isikkui tassa taanna, aap. Ja, isikkui tassa taakkua inuup sananeqaataani isigisat aamma imaattoq, illorsuit sanioqqukkaangatta isiginnaarneq ajorparput sivisuallaartumik isiginnaasagatsigit. Kisianni illup toqqat isigiuminarlutit, tassami ilisarnarlutillu, inummut tulluartuugamik angissusaat. Tassa aamma suligaangavit nunarpummi isorartoq qimmat angalangaatsiartarputit. Angalagaangavit sulerisarpit taava? Tassa assigiinneq ajorpoq, illoqarfinni angalagaangama annerusumik illup toqqanik misissuisarpunga, taakkua aamma alapernaaffigisassagatsigit, aserfallattaalineqarnerat, paarineqarnerat aammalu immaqa ilinniartitsilluni tassani, qanoq ittunik ukua qanga suleriaatit ittut. Tassa soorlu ilinniartitsissutigalugu tassani. Kisianni aamma angalasarpunga soorlu Tunup avannaani nationalparkitsinni tassani illuararpassuit ilisimasassarsiornerni nalaani illuaqqat suli napapput, 350 sinneqarput illuararpassuit angissusaat assigiinngillat. Taakku angalagaangama misissorlugit tassa uuttortarlugit oqaluttuarsartaa aamma allattorlugit tassani angalagaangama annerusumik illuaqqanik najugaqartarpugut. Gummibådimilu angalalluta ilaanni aasaq 1500 kilometer missaani angalasarparput taamannak. Kakkaak. Nuannersimassaaq aamma pinngortitarsuaq. Pinngortitarsuaq tupinnaqaaq Tunup avannaa tummarlugu, eqqarsarnangajakkami siulitta aasiffigisarsimasai ilaanni saqqumisarput, allaanngillalluunniit tumaat suli saqqumisut. Tupinnalaartorujussuuvoq angalaarfigalugu aamma alutornaqaaq. Qanorlimi. Ukumi illuaqqat eqqaasatit Tunumiit amerlasoorpassuit. Aamma aserfallatsaaliorneqarnissaat. Tassa tassani annerusumik aningaasatilissuit tamakkua qinnuteqarfigisarparput taavalu iluarsaatillugit. Maannakkut taakkua aamma Danmarks Ekspeditionimi illunnguaq iluatsinnikuuarput imaattoq. Isajortuleraluarami permafrost aakkiartornera pissutigalugu. Tassa assigiinngitsorpassuit aamma suleqatigisarpatit. Ja, tassani. Tassani. Ja. Suliaq soqutiginaq. Aamma alutornarpoq. Ukumi nunani allaneersut illulioriaatsimi nunatsinni suut maluginiarnerusarpaat? Tassa nuannarisartorujussuuaat imaattoq illoqarfiit takugaangamik qalipaaterpassuit illut anginngitsut sumi tamaani sanaffigisinnaasamik imaattoq napparnikuusut, alutorisartorujussuuaat. Taavalu aamma imaattoq, taakku qalipaatinik nuannarisaqarnerput taanna annerusumik maluginiartarpara assut taakkua assiliortorneqartarput assut. Soormitaava nunatsinni Qalipaat taama atorneqartigisartoq nalunngiliuk? Naa, tassa una qalipaassiorneq taanna qangali aallaqqaataanili niuertullu, imaattoq qalipaattakka assigiinngitsut aappaluttut sungaartut taakku atorneqarnerupput siullermik 1700-kkunni. Taava kisianni tassa GTO 50-ikkunni nangeqqinnikuuaa tassanilu napparsimaveqarfiit sungaartuusarput, qalipaatit assigiinngitsut taamatut inissitsiternikuullugit. Kisianni aamma tassaniikkamik ilagaat soorlu kalaallisuuppulluunniit isit taki qiviaannarsinnaavoq qanoq qalipaatinik nuannarisaqartigisugut tassa. Tassaniikkamik aamma uagut kinaassuserput. Illuni illunilu. Ukumi illutoqqat tassa illoqarfinni imaluunniit nunaqarfinni nunatsinni tikikkaanni peqartuaannartarpoq ingammik soorlu sissami. Taakku piujuartinnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Assut tassa nalunngilarput kalaaliulluta ujartortartuarnikuuarput qangaamiilli, qanoruna iliorutta siumut ingerlaqqissinnaassasugut, ernumanartoqanngitsumik inuunissaq taanna soorunami pingaartittuarparput maani nunaqartuusugut. Tassaniikkamik aamma aallaqqaammik siulitta suliai tikkuussinikuupput aamma taakkua ukua akueralugit imatut illuliussuugut tassa, soorlu eqqarsaatigalugu paarsisut forstanderskabikkut taakku aamma aallaqqaataani tassa boligstøtte taakku aallartinnikuuai ila illuliornissamut aningaasanik tunisisarneq. Taanna pingaartorujussuugami oqaluttuaq, taassuma inuttut titartarnikuugamisigut. Tassa aamma taanna siumut ingerlaqqinnissamut taakkua tunuliaqutigut eqqaamallugit. Imaanngilaq asserpiaani illuliussasugut kisianni aallaaviat aamma takusinnaasariaqarparput. Piujuartillugit. Ja. Alutornavippoq. Ingi, tassa tassuugu naggasiilaassaagut, tassa naggasiitinnatali maanna allamut saalaassaagut, tassa ilinnut tunnganngikkaluarpoq, kisianni ilanngutassiami takusaqassaagut. Unnuk mannami Suialaa Arts Festival maani Nuummi ingerlanneqartussanngormat samminikuuarput, tassa pulaartoqarluta. Ingerlanneqarneranilu maani Nuummi angalaalaarnikuuvugut, pisut ilaat alapernaaserfigilaarlugit. Suialaa Art Festivalip, tassa siornatigut Nuuk Nordisk Kulturfestivalimik taaneqartarsimasup imarivaa: Nipilersorneq, isiginnaartitsineq, qitinneq, isumasioqatigiinnerit, saqqummersitsinerit, atuakkat, workshoppit allarpassuillu. Suialaa Art Festivalip kalaallit eqqumiitsuliortut suliassaqartittarpai aamma Issittumi Avannaanilu eqqumiitsuliortunut tamanut qaaqqusisuulluni. Festivali aallaqqaammut 2015-imi Kommuneqarfik Sermersuumit, Napamit kiisalu Nordens Institut i Grønlandimit pilersinneqarpoq. Tassanilu festivali 2015-imiit 2024 tungaanut Nuuk Nordisk Kulturfestivalimik ateqaqqaarluni. Ukioq mannalu kalaalerpalunnerusumik atserpaat, tassa Suialaa Arts Festivalimik taallugu ingerlanneqassaaq. Ullumikkut Suialaa Arts Festival Kalaallit Nunaanni piorsarsimassutsikkut aaqqissuussani ingerlanneqartuni annersaavoq. Festivalerneruvoq assigiinngitsorpassuarnik sammisaqarfiusoq ullullu sisamat ingerlanneqartarluni. Suialaa Art Festival ukioq allorlugu Nuummi pisarpoq. Tassanilu piorsarsimassutsikkut assigiinngissutigut suliniutillit Nuummeersut suleqataasarput, tassaasut Katuaq, Nunatta Katersugaasivia, Nuummi Eqqumiitsulianik Saqqummersitsivik, Nunatta Atuagaateqarfia, Katersugaasivik Nuutoqaq, allarpassuillu aamma tapersersuisartut soorlu ininik attartuisitsillutik sammisaqartitsiffiusinnaasunik pilersitseqataasartut, kiisalu minnerunngitsumik nunanit allanit piorsarsimassutsikkut suliniutillit aamma piviusunngortitsinissamut kaammattueqataasartut. Verna, tassa alutornarluinnaqqissaarluta maani nikorfarujoorput. Tassami alikisersueqqammerpusi, isiginnaartitseqqammerpusi. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Uku atsissatsit kiap ilusilersugaat? Uanga. Oqaluttuassartaqarpa? Oqaluttuassartaqarput kisianni immaqa uaniunngitsumi. Ja. Ja. Qanoq illit piareersarsimavit ukioq manna peqataanissamut? Suijalaaq maani Ulluliinannguaq peqatigalugu tusarnaartitsissaagut. Peqataanerit qanoq ippa? Nuannareqaara. Qujamusoqaanga aperineqarsimagami. Ukumi allat eqqumiitsuliortut aamma peqataatinneqarnerit qanoq igivigit? Suli takusaqarpiannginnama kisianni Katuamiittut ukua ph.d.-kursusertut saamillu suliarisimasaat assut alutornarpoq nerisassaataalu aamma mamarlutik. Qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Illillu. Ingi, tassa kulturimut tunngasut aamma sammilaariaratsigit, kulturimut tunngasunut aamma takusaqalaarpugut. Apeqqutigilaarusuppara kulturi ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa kulturi taanna aamma oqaaseq ilaanni paasiuminaattarpoq, ilaanni oqartarpoq ila inuit kultureqanngippallaarnani. Tassa utoqqartartut uanga meeraallunga taama oqarfigisarnikuuaat paaserpiassanagu. Kisianni taanna pingaartorujussuuvoq kinaassuserput tassaniikkami nerisassatigut, atisatigut, ulluinnarni inuunitsinni periaatsigut. Tassa tamarmik naleqqissaqqaarluarnikuugami, sila aamma apeqqutaalluni. Suna tamarmi kultureqarpoq. Tassa taanna uanga uannut pingaartorujussuuvoq. Imminut ilisimaqqissaarnissaq. Tassa pingaartitsivutit. Taamatummi nersornaaserneqarnerit nunatsinnut illussanillu aamma titartaasartussanut qanoq iluaqutaanissaa neriuutigaajuk? Tassa malinnartorujussuuvoq taanna nersornaaserneqarnermut kingorna Europaminngaanniit soqutiginnittorpassuit, tassa maannakkut ulluni makkunani sianerlutillu, allallutillu, ikiuukkusullutillu. Tassa una annerusumik siullermik uanga aamma ilinniartitsinissaq pingaartippara taamaattumik illumik aallaavissamik, suliffissamik aallartitsiniarpugut tassa illutoqqanik suliaqarnermut aallaavissaq. Tassani aamma pisariaqarami arlaliulluta suleqatigiinnissaq. Aammalu sineriak isorartoqimmat ikiorlugit kommunit ilaannik tassami sulisissatigut tamakkuninnga ilisimasalinni amigaateqartaramik. Tassani aamma kaammattorlugit imaat siunnersortarnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma saniatigut inuusuttunut ilinniartitsinissaq, ilai soorlu gymnasium imaattoq ilinniarnertuunngornissamut soqutigisaqarpallaanngikkaluarlutik assammik pikkorissut uani aamma periarfissagissaarput, allaat Tysklandimi ilinniartitsisut tamakkuninnga ukiut tamaasa ilinniartitsisartut saaffiginnippoq, periarfissaq aana imaassinnaavoq siunissami avitseqatigiilluta taanna suliaq ingerlassinnaassagipput. Periarfissarpassuit saqqummerput taamaasillutik. Aa. Qanormi naggasiutigalugu, qanormi massakkut illussanik titartaasartut nunatsinni amerlappat? Amerlavugut, amerliartorpugut qujanavissumik aamma assigiinngitsutigut pikkoriffillit amerlasoorujussuupput. Imaattoq. Nunap eqqarsaatigalugu imaattoq illussanik titartaasartut pikkoreqaat, aamma suleqatigilluartarparput ulluinnarni. Naatsunnguamik, qanoq kajumissaarusuppit soqutiginnittunut soorlu immaqa illussanik titartaasartunngorusuttunut? Kajumissaarutigerusoqaara ilinniagaq nuannersoq, pissarsinartoq, tassa aamma titartaaginnarnani aamma paasisassatsigut ilaanni sorpassuarnik imaqartarami, nuannersorujussuuvoq suliffigalugu, tassa eqqumiitsuliortutupajaaq, ingeniøritupajaarlu taakkua ilinniakkut iluaniikkami imaat misissuinerit. Taava aamma pinngitsoornani piginnaassaqartariaqarluni kusanartuliornermi imaat suliaqarluni. Tassa taanna nuannersorujussuuvoq, kaammattuuffigerusuppara assut ilinniarfissaq nuannersoq. Aa. Pitsak. Inge Bisgaard, pilluarit tassa nersornaaserneqarninni, qujanarlu pulaarsinnaagatsigut. Qujan. Sulilluaqqinniarnalu. Qujanaq ilissilu. Tassa isiginnaartutit uagut Qanorooqareerpat suleqatima Katrinap timersornerup silarsuaa pulaterfigissavaa.